Patrzcie, jaką czapkę znalazłem. Jeszcze miała nieurwaną metkę wczoraj. Oryginalny Adidas FC Bayern München. I to jeszcze starego typu. Nówka sztuka. I z taką stylową łapacza Pokemonów można jechać na przygodę. Nie jeden by mi pozowiścił. Trzeba dopląpać. A ja tu, prawda, nowoczesne technologie. Teraz troszkę jeszcze oleju wazelinowego, bo wiadomo, że jak ktoś nie smaruje, no to siłą rzeczy nie pojedzie. Osłona na dupkę, aby nie gnietło. A tu w ogóle ja po dziadku odziedziczyłem takie koło, takiego miejskiego crossa z eleganckim koszykiem zajumanym z Rossmana. Nie wiem, kto ukradł. Będzie ujeżdżany. Moje koło powinno być w porządku, to jesteśmy gotowi do drogi. Żółwik. Jedziemy, proszę Państwa. Jesteśmy gdzieś. Rzeczywiście, tam się kończy Radzionków, zaczynają piekary, szyneczka na grilla, a my prawdopodobnie kierujemy się na lewo. Żar się leje z nieba. Tutaj widać, bogaci radzionkowianie budują sobie posesje. Proszę, tu jeden dom, tam już pobudowane, ale ile tu jeszcze placu, Patty, a my może wybudujemy tu. O, tam. Co? Nie. Sytuacja się lekko skomplikowała tego typu, że na GPS-ie nie było pokazane, że tutaj droga dopiero jest w budowie. Ale panowie budowlańcy puścili nas tu bokiem, bo tu widzicie, kurde, tu się ludzie budują na potęgę. Skąd to ludzie mają takie pieniądze? Ja nie wiem. A tam już Patrycja idzie, o, muszę za nią lecieć. Zdobywamy szczyt pomału, potężny księżogórski, a widzicie, w Radzionkowie nawet ulice są miłe. Fantastycznie. A my tam. Nie było łatwo, ale dojechaliśmy. Szlak świętego Jakuba Wiaregia, które są w różnych częściach Europy i między innymi tutaj też jego fragment prowadzi właśnie tędy. Śląski Ogród Botaniczny w Radzionkowie. Psy mogą wejść. Nie mamy psa, można spotkać żmiję. Patty. Jadowita. Włażymy. Tyś też jest jadowita. Śląski Ogród Botaniczny w Radzionkowie. Bardzo fajne, sympatyczne miejsce dla roślinnych frików, takich jak właśnie Patrycja. Rośliny podzielone na epoki, w jakich rosły. Patrzcie, takie proso rosło już 5400 lat przed naszą erą. O, bobik, to bardzo dobre, tylko potem po bobie, jak to pan Remigiusz Rączka mówi, puczy, gisto się, bąki, pierdy. Nowe średniowieczu to już tak, pochodzi z Europy i tego, cebula z Azji. A cebula z Azji pochodzi? To ja nawet nie wiedziałem, że cebula pochodzi z Azji. Ale maki wielkie. A wiecie, co się z maków robi? Pięknie tu jest, powiem wam. Taki, jak to mówią anglosasi, to jest tak zwany hidden gem. Na rowerze żeśmy tu dojechali w 20 minut. Bardzo fajne miejsce. Człowiek nie wie, gdzie żyje. A to jest mięta, a czuć tak jak mięta? No, czuć. Faktiken. Patrzcie, dzik. Ale o co chodzi? Czemu na nim jest ten Pokémon? To był jakiś pokemoniarski event. To jest dzik ten. Pił do 5 rano i na 7 do roboty. Jebnę kawusie i będzie git. A tu nawet chyba zrył ten dzik glebę. Nerecznica samcza. No a wy co? Aby wyście wszyscy powiedzieli paprotka. Proszę. Pióropusznik strusi. Tam się kryje nietoperz, od którego prawdopodobnie się zaczęła epidemia koronawirusa. O, tu musimy zaktualizować radar. Tu jesteśmy. Smaży. Powiem wam dzisiaj, to słuchajcie, jak teraz jest tak gorąco, to jak przyjdzie lato, to zdechnymy. Do ludzie, ale tu nie kłamali, że tu są groźne gatunki roślin i zwierząt. Patty, wsadzisz mu rękę do tego, do gęby? Tam pewnie mieszka ten prawdziwy aligator.
Kulturalnie zjeść bułeczkę. Jak się napiłem herbatki podczas pielgrzymki mężczyzn do Piekar Śląskich, to prawie dostałem poparzenie 3. stopnia i mnie odesłali na poparzeniówkę do Siemianowic. Także no można powiedzieć, sprawdza się idealnie. Tu jak widzicie, wszystkie te rośliny, które to są, zostały przewiezione z terenu lotniska w Pyrzowicach. Także zamiast zrujnować po prostu teren pod budowę lotniska, przenieśli je i zrobiono fajny ogród botaniczny. Można? Bocian biały ma rozpiętość skrzydeł 2 metry. Mam rozpiętość myszołowa? No. Nie za dużo. Skok w dal. Jak daleko skacze jeż na 10 cm? A to nieprawda. Bo ja widziałem jeża, który skoczył co najmniej ze 20 w nocy przy małym parku w Bytomiu. Skok, skoczogonek, pasikonik na 50, mysz na 80, żaba, pchła żaba na metr, wewiórka na 1,20 m. Zając skacze na 3 metry, wilk na 3,5, sarna na 4, ryś na tego. Rekord ludzki Mike Powell prawie 9 metrów skoczył. No, ja nie będę skakał, bo mi wyskoczy kolano. Takie pająki to nawet w Australii nie ma. Patty przerażona. Bardzo dziwna formacja. Naturalna lub nie. Ciekawe. Tu rzekomo kazie z bóbr. Ale jakiś taki inkszy. O kurde, a tu widzę, że tu już ktoś złaził do bobera i prawdopodobnie zjechał. To może być pułapka. Nie dam się. Patrzcie. Sarny. Powiem wam, że te zwierzęta w Radzionkowie są jakieś takie bardzo dziwne. Mało płochliwe. Tegoście się nie spodziewali. Barbuli klandońskiej. O, i budlei, i inkrzych. Dzikie pszczoły. A, tu pszczoły mają. Hotel dla owadów. Fajny, elegancki. Ciekawe, ile za noc od osoby płacą. Rozarium, ale... A, tam już są zakwitnięte. Tu jeszcze nie. No, ja taki jestem laik roślinny. Ja tylko kaktusem się potrafię opiekować. No i faktycznie, nie kłamali. Jest wąż. Jakiś taki krótki. Smagliczka skalna. Lawenda lekarska. Miodunka plamista. A tutaj się naśmiewają ze mnie. O, melisa, to bardzo potrzebne sztrajmerom. Żółw. Szefie. Ojciec współczesnego pszczelarstwa. No i kto mógł być tak ważną postacią ojcem pszczelarstwa? No oczywiście Ślązak. Urodził się w Łowkowicach na Opolszczyźnie. Nie cierpię tego słowa Opolszczyzna, ale niech będzie. Żył 95 lat. Ludzie, zajmujcie się pszczelarstwem. O czym rozmawiają pszczelarze? No, pewnie jak każdy, co o gołych babach. Pszczoły krążą. Tam nie podłazimy, bo może być niebezpiecznie. Ja, aleśmy są wysoko. A jeszcze przed chwilą tam żeśmy jechali, tam przy tym kominie. A tutaj się chyba rozbudowuje, albo ktoś tu buduje dom, albo ogród się rozbudowuje. Nie wiem. Motyli zakątek, ale czy my tu znajdziemy aby jednego jakiegoś szmaterloka? Nie wiem, kiedy tam motyle wyruszają na żer. Co? Erikarium? Coś to takiego. Kamerka i telefon w tej hicy mają temperaturę już pieca hutniczego. Baterie padają za moment, wszystko się praży. No to roślinki pooglądane, połazili, pojeżdżone. To teraz należy się pizza. A Śląski Ogród Botaniczny w Radzionkowie bardzo polecam, bo pewnie są nawet ludzie z Radzionkowa, co jeszcze tu nie byli. To wpadnijcie sobie, bo naprawdę warto. Nie ma rowerów? A, są. I tu nawet co jakiś czas są organizowane różne takie, widzicie, gry terenowe. Rowery w tym momencie prawdopodobnie na tym słońcu nabrały już temperatury... A nie! O dziwo, nawet nie. Widzi misie. Tutaj jeszcze niedawno biegały misie, a teraz Patty tu będzie jadła pizzę. Widzicie? Można fajne miejsce zrobić w Bytomiu? Można. Można, Patty? Kurde, powiem wam, że to wygląda jak prawdziwa pizza, a nie jak to, co jemy na co dzień. Yummy.